Bueno, esto es un equipo Hippo de 3 toneladas. Vamos a estar conectándole un hard start kit para disminuir el valor de corriente en el momento del arranque. Esto le aplica hasta 500% de torque, es decir, incrementa en 5 veces el momento de arranque del compresor. Y mi recomendación, como siempre le hago en un equipo Hippo, es que estos equipos, aunque no vengan de factoría, con el hard start kit deben instalarse. Es mi recomendación porque así vamos a estar cuidando al compresor, vamos a estar cuidando al capacitor, vamos a alargar la vida del equipo y vamos a estar salvando dinero. Entonces vamos a estar viendo ahora el valor de la corriente en el momento del arranque, el pico de arranque que va a tener el equipo sin el hard start kit. Bueno, 53 amperes, casi fue de 53 amperes. Ahora vamos a estar viendo el valor de la corriente con el hard start kit instalado, ya le muestro. Ok, ya aquí lo tenemos instalado en paralelo con el compresor. Ahora vamos a estar viendo rapidito el valor de la corriente. Vamos a estar viendo el valor de la corriente en el momento del pico de arranque con el hard start kit conectado. $39 amperes, 39 menos 53, más de 15 amperes de ganancia tuvimos ahí en el momento del arranque, además de la ayuda que le dimos, la ayuda extra que le dimos al compresor.